Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai nduikeu zie 19 tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District ge namai Education Department lam ge ze appointment letter ze nzi gu lei ze kacheu de lei. Zai namai ge aize appointment letter nzi rabe ge ze ziemmename hang 340me hangge appointment letter ze nzi gu lei ze cheu ze aibe program ze Haflong ge tingchu nchat 11 hi ge tewchu gu lei ze kacheu de lei. Zai aize appointment letter nzi rabe ze Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne pei gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe Education Department ge ze anui hezieme du mina kekieme lamui lei ze kacheu de lei. Zai anui hezieme hangge namai ge appointment letter pei rabe ze mina hang 28me hangge appointment letter ze peikeu gu lei. Mi hangsame ne ME school hangge zai mi hangsame pebam kecham kecham zai pe gu category kecham kecham hangge namai ge appointment letter ze peikeu gu lei. Zai aige mina hangkat hangkat zi anui hezieme zi leine ze rangkeu lia gai ra de lei. Penui ram kelo zi lei rang gai nei da kane leuse du penui ram kelo zi gu details gabe ziegene penui zi benai penui gu title ze rangkeu lia gai ta ra de lei. Railangbe ge Mesuile Zeme, pakenabe ge Kebamlungle Neume, pakechumbe ge Insamle Zeme, pamedaibe ge Pauriaile Nriame, pamengeube ge Kitatewle Ngkuame, paserukbe ge Wangsietewle Ngkuame, pasenabe ge Ilangle Bauriam, patesetbe ge Haibateile Nriame, pasekuibe ge Hosamile Ngkuame, pakereube ge Heralungile Ngkuame, Hapuangle Neume, 12 ge Idaulungle Zeme, 13 ge Kubeding Nriame, 14 ge Kedeireihungle Nriame, 15 ge Nchabambe Neume, 16 ge Izielungle Neume, 17 ge Pedeikuilungbe Neume, zai 18 ge Misakbe, 19 ge Zedidile Ndaime, 20 ge Zoni Zeme, 21 ge Keningchangbe Neume, zai 22 ge Ketingkole Zeme, 23 ge Paurangtewdiakle Nriame, 24 ge Nampungchile Zeme, 25 ge Kiramlungle Ngame, 26 ge Kiruilule Lahung, 27 ge Kipalule Neume, 28 ge Nchale Neile Zeme. Aibe bau hangge namai nduikeu zie 19 tingkum kum 2024, namai tingnaimikpui ge North East Assam State Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne appointment letter ze peikeu gu lei ze kacheu de lei. Zai anui hezieme mina hang 28me hangge namai ge appointment letter ngaume leine hangge Zeme mangka lam gene mesuibe sam benai recha gaibe sam ze peichang gai ze leisika keteibe ze wang kakedaibe rehei ze hebone ze anui gu generation hangge mataibe tew rabe lei kacheube ze ning gai lu ze ningnui du ningnui tabam ge ze tewmi ze tew gai ze peram pezat mengeu ze tew ndi gai ra hangge du kiam gai de lei. Naikum tingkum kum 2024 Second Zeme Olympics 2024 kantabe ze nta lui de lei. Zai naikum ge nggitpui kantabe nai mebane kantabe volleyball ge ze chugume ne dui zai ngamwang lau dezai nane, railangbe ge nggitpui football kantabe ge ze Mendeume menai a Zeluke Townme bau final ge kantabe kau da zai chige railangbe katu hi ze Zeluke Town Nagaland zai pakenabe ge Mendeu Manipurme bau ne dui zai ngamwang de lei ze kacheu de lei. Zai mpeumime gu mebane kantabe volleyball ge ze Mbaupungua versus Peleiki kantabe ge ze winner ze Peleiki Nagaland zai runner up ze Mbaupungua Nagalandme bau ne dui zai ngamwang de lei ze kacheu de lei. Zai mpuimime gu mebane kantabe volleyball ge ze Nsuang benai Prenme kanta kau da zai chige railangbe katu hi winner zene Pren Nagaland zai runner up pakenabe ge dui zai ngamwangbe zene Nsuang Nagalandme ne dui zai ngamwang de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Second Zeme Olympics kantabe ge ze i ne ze telwei keu lube ziegene chige nsi tinggeu gai ze bamme zai chirmak ze kelo nsangne gene chige kantabe ge helit kai ne ze wangme leine ze Zeme mangka lam gene ningnui kantabe ge helung gutbe ngau lu ze mesuibe sam benai a kantabe ge aisone du helung gut ra hangge haimena Assam, Nagaland, Manipur ge keu ne ze anui hezieme bamme leine ze kiamtau gai ze lamui lei. Zai chirmak ze naikum tingkum kum 2024 Second Zeme Olympics lui gai lube changge pakechumbe third Zeme Olympic bambe ge du anui hezieme kelo nsangne gene kantabe leine ge lit mak ze bam leu se du, kelo ziegene kantabe kat kat leu se du teiwang kam gai ra hangge kiamtau gai ze lamui lei. Pelam zane naikum tingkum kum 2024 ge kantabe ge ze kelo nsangne gene tat mak zai kantabe ge ziemmename kahelitbe ze cham kakesangbe ziegene anui hezieme hang ne aize Zeme Olympic ze le kai lube sai sui ze anui ne aibe du ze tewpui gai ze zai kantabe ge aisone du helung gut si gai ra hangge baudime ze kiam gai ze lamui lei. Indiaram kedei ge One Nation One Election hingde kai ra hangge governmentme ne bill du ze Lok Sabha ge pass tew gaibe luage mina kekieme ne hesui ze hezua gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize One Nation One Election zane Lok Sabha gene pass tew pa ndibe ria de lei ze kacheu de lei. Pelam zane aibe bill du ze pass tew gai lube changge chige electronic voting bambe luage ze hesui hezua gaibe kau mina hang 269me pat zai hezua gai makbe kau mina hang 198me pat de lei ze kacheu de lei. Zai aize Lok Sabha gene chunage pass tewpat gum chibe bam leu se du Rajya Sabha benai Bidhan Sabha gene pass ze tewpat ra hangge nang gu lei ze cheu ze chipau chang dezaine Indiaram kedei gu president tew ze bamme pui Droupadi Murmu gu pe gu sign ze du kai ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe One Nation One Election hingde ze Indiaram kedei ge kai ndi ze bam leu se du Indiaram kedei gu constitutional amendment ge ze point mengeu sing ze helei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe point mengeu constitutional amendment ge ze helei rabe ze section daike ndaike ge helei ra nang gu lau dizai nane section 83 ge helei ra nang gu, 85 ge, zai section 172, section 174, zai section 356 ge helei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai kedeireige chunage One Nation One Election hingde kai ze bambe ze Dakshin Africa, Sweden zai Britain gane One Nation One Election hingde kai ze zai chunage du tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge aize One Nation One Election hingde ze ndaigum meeting dezaine tewchu gu mei kacheube zane chunage chî mak lei ze cheu kane leu se du aibe One Nation One Election hingde kai ra hangge misuang ze mâ petau pera ramme tewkeu rabe lamui re lei ze kacheu de lei. Helu tâtewme ramme peting ketiebe gene protest tew ze bam zai centre ge government tei ze bamme penui ne ki ze bamme ze peipen chi mak ze bamme kakge chuna helu tâtewme ne sapen chi chiak kai ze Indiaram kedei ge turambe ki ze samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne helu tâtewme ramme du ze ngua heru ze meeting tew ze penui ngkau ki mei kacheu ra hangge penui ne kelang gai ze committee teleu gaime bau du ze helu tâtewme ramme ze mpau mak gu lei ze kacheu de lei. Zai helu tâtewme ne sa ze penui ne mpau ra lei dizai nane centre ge government tei ze bamme ze mpau gu lei ze cheu ze chipau kakge mâ du pe gu committee kecham kechamme bam ze bam leu se du mpau mak gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage helu tâtewme ramme ze penui chu ze centre ge government tei ze bamme mpau ra hangge hegui ze lamui lei ze sa lei. SBI Bankme ne pe gu customerme du ze mâ nting mi ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage SBI Bank ge pesuitewbe kau ziegene ziemmename chuadui rabe kau ziemmena ne AI ne kateleube kau deepfake video ze chuna viral kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chinggume ramme nting mi ra hangge rang gai de lei ze cheu ze chirumak ze SBI Bankme ne aize penui lam gene mâ du aigumbe offer ze lupat mak lei kacheube ze ranglian chi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe deepfake video ge ze bank ge nang kachak rangkâng invest tew gai dezaine pechu, zai nang chu, zai mimi gene du invest tew gaime du ze return keyi ze ngau gu lei ze ningnui du chuadui gu kane leu se du chinggume ramme ze nting lu ze keda kedau anui rangkâng ze invest tew mak ra de lei kacheube haimena chi ra hangge SBIme ne du notice ze lupen chi gai de lei ze sa lei. Nduikeu zie 16 tingkum kum 2012 mai tingmuî ge Indiaram kedei gu capital Delhi Nirbhaya kanlam ge ze kakeleube pepelam ge Nirbhaya pui ne sa ze chuna rei kachangbe du mpuimime Indiaram kedei ge lungtemi mak re lei ze kacheu de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze pollution ran kesang ze bambe ze EBD kau da kane leu se du chunage ran pat dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu capital Delhi NCR zai pebâm kecham kechambe bam ge AQI 400 sone du kie ze hangchang kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai pe kakge penui ne aibe Grade 3 benai Grade 4 hingdi lutondibe ze Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne pelane pollution ze chamkeu dibe ziegene lutondi kau da zai Supreme Courtme de du rang tau gai ze bambe pollution ze ranpat dai dizai nane aibe hingdi ramme ze kai gu lei ze rang gai dai kau de lei. Kane leuse du chunage ranpat kakdaibe ziegene Delhi ge ze Grade 3 benai Grade 4 hingdi ze kai gai dai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che leisiki school benai college du miki gene tat che zai miki gene tew ra zai kecha physical tew zai kecha online tew ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Gujarat State Bhavnagar kacheube bam ge dumper benai gari kedibe bus kat kai ze gi kahedaube gene mina hang serukme penui keringbe ze gai gai di zai mina hang ngkai sone du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chibe bus ge ze mina hang rengeu sone du kieme tebeitew ze chu ku lei ze sa lei. Mai nduikeu ze 19 tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei, zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei.